Frankfurt. Frankfurt स्टेशन है जी। Wunderschönen guten Abend. Wir begrüßen auch die in Frankfurt Hauptbahnhof zugestiegene Fahrgäste hier im ICE 79 zur Fahrt nach Zürich Hauptbahnhof. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Reise. Der nächste planmäßige Halt unseres Zuges ist Mannheim Hauptbahnhof. Die Ankunft geplant für 18:44 Uhr. Und auch an alle zugestiegenen Fahrgäste reisen Sie ganz entspannt ohne Ticketkontrolle. Nutzen Sie dafür den Komfortcheck im MBB-Navigator. Mein Name ist Vincent Günther. Sollten Sie weitere Fragen haben, sprechen Sie das zum Team jederzeit gerne an. Unser Bordrestaurant Bordbistro befindet sich im hinteren Bereich unseres Zuges im Wagen mit der Ordnungsnummer 10. A wonderful good evening, ladies and gentlemen. Welcome aboard ICE Service 79 to Zurich. We wish you a pleasant journey. Next stop of our train is Mannheim. Arrival expected at 6:44. My name is Vincent Günther. If you have any questions, my team and I will be glad to assist you. Our board restaurant and board bistro are located at coach number 10. इस वेले जी असी नाहल ते हैं। ट्रेन स्टेशन है फ्रैंकफर्ट तो बाद इत्थे ही रुकी है। इस तो बाद नैक्सट स्टेशन ते मैं भी लै जाना क्योंकि उत्थों मैं ट्रेन चेंज करनी और अद्धे घंटे का स्टे भी है। बड़ा अच्छा लगे जी। ये ट्रेन का सफ़र बड़ा ज़बरदस्त है वैसे, क्योंकि ट्रेन का सफ़र जहाज़ की निस्बत अच्छा, बंदा बोर नहीं होता, बंदा बाहरों देख लेंदा वेख लेंदा, कोई सर सब्ज़ा नज़र आ जाता है, कोई खेत खूत नज़र आते हैं, कुछ लोग काम कर रहे हैं, कोई कुछ चीज़ां नज़र आदियां। तुसीं जहाज़ में बैठे हो एक थां ते तुसीं इंज जिवें कैद होए वे जी। है स्टेशन तो बाहर तुहानूं दिखाने। So, wunderschönen Abend. Wir begrüßen noch alle zugestiegenen Fahrgäste hier im ICE 79 zur Fahrt nach Zürich Hauptbahnhof. Wünschen eine angenehme Reise. Aufgrund auf das Warten auf Anschlussreisen aus einem verspäteten ICE, ich liege 19:22 Uhr,
Über Ihre nächsten Reisemöglichkeiten werden wir Sie auch rechtzeitig informieren. Bitten Sie noch um ein klein wenig Geduld. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome aboard ICE Service 79 to Zurich main station. We wish you a pleasant journey. The expected arrival time of our next stop, Karlsruhe, is now at 7:22. I will inform you about your next connections as soon as possible. जी दोस्तों, तो मैंने अपना चेंज किया यहाँ से ट्रेन। कैन आई हेल्प यू 1 मिनट? हाँ जी दोस्तों, की हाल है? तो इस वक्त मैं जर्मनी भाई आ रहे हैं, स्टेशन का नाम भी पूछ लेने नाले इमरान भाई नाल मुलाकात करने। इमरान भाई फ्रॉम जड़ा वाला राय इमरान खान खरल आफ्टर वेरी लॉन्ग टाइम। ऐसा लगा आ जा जा जा। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है भाई? ठीक हो? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। कोई आ जाओ और नहीं खा लेंगे। और इमरान भाई सुनाओ, इस स्टेशन का ना की है? बाना मैनू ना ही नहीं आंदा पे खालसुरे दा। खालसुरा है ना कि इत्थे सुप्रीम कोर्ट है और पुराना ਜਿਹੜੀ ਜਰਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਇੱਕ ਹੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਵੀ ਇੱਕ ਹੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਉਹ ਇੱਥੇ ਤੇ ਇਹ ਮਤਲਬ ਤਰੀਖੀ ਹੈ ਜਰਮਨ ਦਾ ਪੁਰਾਣਾ ਸ਼ਹਿਰ ਖਾਲਸੁਰੇ। ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਟੇਸ਼ਨ ਹੈ ਖਾਲਸੁਰਾ ਔਰ ਬਨਨਾਫ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਬਾਈ ਨੂੰ ਆਏ ਨੂੰ? ਮੈਨੂੰ 1 ਮਹੀਨਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਲੱਗਾ ਜਰਮਨੀ? ਜਰਮਨੀ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ। बंदे तरसदे पे जर्मनी आने तुहानू पसंद कोई नहीं? मैनू नहीं पसंद है। तुहानू नहीं पसंद है भी? ये तरीखी स्टेशन ही है ना, बड़ा बड़ा है। जरा जर्मनी फ्रैंकफर्ट का भी है ना। अच्छा, वो भी चंगा है, बड़ा स्टेशन लेकिन वो बड़ा बड़ा है। लेकिन वो हाँ बस और क्या तरह जी। चल जी, इस वक्त मैं ट्रेन में हूँ और यहाँ से हमारा सफ़र दोबारा से शुरू हो रहा है फ्रांस के लिए। और 10 बजे असी जी फ्रांस में पहुँच जावांगे। थे मेरा भांजा उसके कोल। और ये ट्रेन जो है बिज़नेस क्लास है जिसमें हम हैं। आप सीट दे सकते हैं। ये कितनी खुली है, अच्छी है, चंगी है। उसके अलावा इस ट्रेन की स्पीड भी तकरीबन 350 है। ज़बरदस्त है जी। देख सकते हो कि कितने बड़े बड़े जिमें सीट जिमें सोफे लगे हुए।